warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Nahmadullah wa nashkuru habibati fillah. Allah waffaqna hadana al-ghayra wa ahyana bi kulli amr. Qala Allah azza wa jalla. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT setelah memuji, setelah bersolawat kepada baginda Nabi SAW. Dia sampaikan Allah telah memberikan taufik kepada kita sehingga pada ini kita bisa berjumpa bersama dalam majlis ini. Nahmadullah wa nashkuru qala fawazat al-mu'min al-mu'min al-musaddiq kulli syai'in. Allah Subhanahu wa taala zat yang menciptakan, Allah Subhanahu wa taala zat yang menghidupkan, Allah Subhanahu wa taala zat yang mematikan, Allah Subhanahu wa taala zat yang menciptakan segala sesuatu. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Dia adalah Allah Subhanahu wa taala zat yang hidup, zat yang maha tegak. نتعرف على الله عز وجل بآيات ومخلوقاته. فمن مخلوقاته الأرض والسماء، ومن آياته الليل والنهار والقمر والشمس. Masya Allah, Allah SWT menciptakan segala sesuatu tanpa bantuan makhluk. Allah SWT menciptakan adanya siang, malam, semua itu adalah silih bergantinya siang malam itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. أرسل الرسل عليهم الصلاة والسلام من نوح إلى خاتم الأنبياء يعرفون بخالقنا بخالقه. Beliau menciptakan, bahkan mengirimkan seorang Rasul baginda Nuh alaihissalam. Untuk apa? Untuk mengingatkan akan bagaimana hamba-hamba atau manusia ini ingat kepada siapa Rabb yang sebenarnya. رسول عليه الصلاة والسلام طاعة تصديق فيما أخبر وطاعة فيما أمر واجتناب ما نهى عن الزجر ومن لا يعبد الله إلا بما شرع. Beliau sampaikan, Masya Allah, baginda Rasul menyampaikan bagaimana tasdiqul khabar wa takribun Allah, membenarkan apa yang diberitakan oleh Rasul dan mendustakan apa yang dapat dipandang oleh mata. Jadi yang dilihat oleh mata kita aja berani didustakan untuk membenarkan apa yang diberitakan dari Allah Subhanahu wa taala. نتابع صورة وسيرة وسريرة. نتابع صورة وسيرة وسريرة. Alhamdulillah. Jadi bagaimana kita mengikuti jejak langkahnya baginda Rasul ini ikut dalam segi surah sarirohnya, yakni dalam segi bentuk poster tubuh dari tubuh kepala kita sampai kaki kita, bagaimana dalam perjalanan kesehariannya kita dan bagaimana fikirnya kita sarirohnya. وفوزنا وفلاحا ونجاحا في الدنيا والآخرة واتباع وامتثال الله عز وجل وعمل النبي عليه الصلاة والسلام. Jadi kejayaan, kebahagiaan, kesuksesan manusia ini sebenarnya ada dalam mengikuti jejak langkah yang dibuat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ما يقبل العمل إلا عن طريق النبي عليه الصلاة والسلام. Tidak ada amal yang akan mensukseskan kecuali amal itu bila ikut yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقبول العمل هذا بشرطين، شرط أن يكون الاتباع والإخلاص. Jadi dalam meraih amal yang bermutu ini gimana? Maka ada dua syarat. Yang pertama, bagaimana amal ini mesti ikut yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW. Syarat yang kedua, dalam amal ini mesti ada keikhlasan dalam amal itu tersebut. فنبي الصلاة بالإمام عليه الصلاة والسلام وصلوا كما وجدتم يصلوا. Dari itulah sehingga baginda Nabi SAW mencontohkan, langsung memperagakan dan menyampaikan, sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kalian semua ini sebagaimana kalian lihat aku ini salat. فالصلاة حقت الله جرت الحاجات. الصحابة رضي الله عنهم عندما فضلت الصلاة قالوا جرت الحاجات كانوا يحاولون هذا الصلاة. Jadi sholat ini adalah sebagai sumber bagaimana dalam kehidupan untuk meraih kebahagiaan ini, bagaimana ada dalam sholat sebagaimana para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, maka beliau memegangi, mementingkan kali dengan masalah sholatnya. والصلاة هي الصلة بين العبد وبين ربه. والصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Jadi sholat ini memperbaiki hubungan antara kita dengan Rabb kita yang sebenarnya, dan sholat ini dapat mencegah perbuatan yang keji dan perbuatan yang mungkar. فكيف بهذه الصلاة على مثل ما أمر النبي عليه الصلاة والسلام بالإخلاص والمتابعة. Jadi bagaimana dalam sholat kita ini? Maka bagaimana sholatnya kita ini ikut sebagaimana yang dicontohkan Nabi dan munculkan sifat keikhlasan dalam hati kita. لذلك أحبتي بالله نطلب العلم ونتعلم حتى أن الصلاة والدين الفروض علينا والدين جميع الواجبات على ما أمر الله به. Oleh karena itulah maka untuk mendapatkan sholat yang mutu ini berawal mesti bagaimana kita kaji ilmu-ilmu pengetahuan sehubungan dengan sholat, kewajiban-kewajiban, syarat rukunnya, sehingga kita ikut sebagaimana yang diperintahkan oleh baginda Nabi. ونذكر الله عز وجل بأسماء وصفاته، فالله عز وجل يقول اذكروني أذكركم ومن ذكرني بنفسه ذكرني بنفسه. Oleh karena itulah yang mulia, maka bagaimana dalam sholat banyak mengingat Allah SWT. Uzkuruni azkurkum. Kalau kalian semua ingat aku, maka aku pun akan ingat kalian. Sebagaimana kalian mengingat aku dalam diri kalian, aku pun akan ingat kalian dalam diriku. كذلك أحبتي بالله نذكركم اللي علينا بالخير ونود الإخوان المسلمين كما نود أنفسنا. Oleh karena itu maka di samping kita menjaga sholat juga menunaikan hak-hak kita sesama saudara-saudara Islam kita yang ada di sekitarnya. إنما المؤمنون إخوة، لا يؤمن أحدكم حتى يحب أخيه ما يحب نفسه. Jadi beliau sampaikan sesungguhnya orang beriman ini adalah saudara, sehingga sebagaimana yang disampaikan oleh baginda Nabi bahwasanya iman seseorang ini tidak akan sempurna sehingga dia mencintai saudaranya sebagaimana apa yang dia cintai untuk dirinya sendiri. ويكون عملنا خالص وجه الله عز وجل. يكون عملنا خالص لله. Oleh karena itu maka mendatangkan sifat keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam menunaikan hak-haknya. Allah Azza wa Jalla يقول إلا من أتى الله بقلب سليم. إلا من أتى الله بقلب سليم. Masya Allah. Jadi beliau sampaikan bagaimana kita datang kepada Allah SWT biqalbin salim, dengan hati yang selamat. فقال صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وكل امرئ ما نوى. Sebagaimana baginda Nabi SAW ada sabdakan dalam riwayatnya, amal-amal itu tergantung hanya pada niatnya. Dan sesungguhnya setiap orang itu mendapatkan apa yang dia niatkannya. كذلك أحبتي بالله نخرج في سبيل الله حتى نحصل على الصفات. Oleh karena itulah maka penting kali keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala sehingga akan mendatangkan sifat-sifat mulia dalam diri kita. يقول الله عز وجل كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. Sebagaimana Allah SWT firmankan, kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, kalian semua ini sebenarnya dikirim ke dunia ini untuk manusia. Tugasnya apa? Untuk beramar ma'ruf nahi munkar. وقال الله عز وجل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Sebagaimana Allah firmankan dalam ayat yang lain, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Katakanlah Muhammad, ini adalah jalanku. Apa jalannya? Mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala atas basirah. فالدعوة أحبتي بالله حاجتنا ومسؤوليتنا كيف تصلح أخواننا وتصلح بيوتنا وتصلح المجتمع تصلح الأمة كلها بالدعوة إلى الله. Jadi dakwah ini untuk apa? Sasaran utama adalah memperbaiki diri kita, bukan memperbaiki orang lain, tapi dengan asbab baiknya diri kita sehingga bisa memperbaiki kondisi kita, keadaan kita, dan saudara-saudara kita ikut menjalankan kebaikan juga. فنخرج في سبيل الله على ترتيب أهل الدعوة 4 شهور بالعمر و40 يوم بالسنة بالأيام بالشهر حتى نحصل على هذه الصفات وحتى نكون يعني نبلغ ما أمر الله به ورسوله. Jadi dalam dakwah ini orang-orang ahli, pakar-pakar dalam dakwah, para masyayikh telah membuat tertib, setidaknya meluangkan waktu bagaimana tiap bulan cukup 3 hari saja, tiap tahunnya 40 hari, dan paling enggak seumur hidup ini pernah menyempatkan
menyempatkan waktunya 4 bulan, sehingga nanti akan tertanam dalam sifat-sifat dalam diri kita untuk menyampaikan tentang pentingnya agama. فانفق الأوقات وينفق النفقات لن تنالوا البر الله عز وجل يقول لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون. Jadi kan لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون. ya. Jadi beliau sampaikan lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan mencapai suatu kebaikan sampai kamu mau menginfakkan apa yang kalian cintai nanti. إن شاء الله تكونوا مستعدين. Insyaallah semuanya siap insyaallah Pak. نحن اليوم ذاهبين إلى مسجد ثاني غير المسجد هذا ونتسابق إذا قصرنا معكم شيء في مسجدنا أو يعني ما قمنا بالواجب المطلوب منا ما زرنا الناس كلهم وأنتم نشكركم على يعني نصرتكم لنا وإكرامكم لنا نشكركم ألف شكر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Beliau sampaikan kami nanti akan pindah dari masjid ini ke masjid yang lain Bapak-bapak yang mulia. Jadi selama kami di sini mohon maaf bila banyak kekurangan dan terima kasih kali telah ikut duduk dalam majlis ini, maka kami ucapkan terima kasih yang banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.